Matarúthlutarnir til aldraðar og öryrkja eru merki að við sem þjóð höfum ekki staðið okkur að mati forseta Íslands. 450 einstaklingar og fjölskyldur þáðu matargjafir í Reykjanesbæ í dag. Ólafur Ragnar Grímsson, forseti Íslands, segir að honum sé það óskiljanlegt að hér á landi skuli ekki allir geta haldið mannsæmandi jólahátíð en þurfi að reiða sig á matargjafir og aðra aðstoð. Aldraðir og öryrkjar eigi ekki að þurfa að bíða í röð út í kuldanum eftir aðstoð. Forsetahjónin aðstoðuðu við matardreifingu í dag. Það eru fleiri hundru mann sem þurfa matargjöfum að halda hér í Reykjanesbæ fyrir þessa jólahátíð. Röðin nær núna út að götu hér hjá fjölskylduhjálpinni og nú kominn sendiferðabíll drekklaðinn af mat og allskyns varningi handa þessu fólki. Ég bara að fá mat fyrir jólina því ég bara á engan pening fyrir mat. Og bara hvað á ég að gera? Ég búin að vera að lifa ekki á neinu bara undanfarna tvær vikur eða frá því síðast ég kom hérna. Og ég fekk að taka út fyrirfram fyrir janúar til þess að kaupa allavega mjólk og kartöflur og tvær máltíðar. Nú er ég komin bara hingað til þess að fá jólamatinn af því ég á ekki neitt og engan pening er neitt. Hérna er forseti Íslands að koma og Dorit Mursajev, hvað finnst þér að þau séu að koma hingað? Mér finnst það bara frábært, bara æðislegt, ég bjóst ekki við því, bara gaman. Gaman að sjá þér, gaman að sjá þér, gleðileg jól. Já, gleðileg jól. Gleðileg nýtt ár. Já, nýtt ár. Vonandi verða árin, gagnvart öryggjum, ekki lífstöðum, betri og alltaf betri og betri. Arbæki. Það eru 350 fjölskyldur og einstaklingar sem að sækja matarástöð í dag. En eftir klukkan 6 þá ætla ég að veita þeim sem að náðu ekki þriðja og fjórða skrá sig og það er jafnvel 100 fjölskyldur í viðbót. Og ég segi við hvernig þetta sem að við telst ekki koma að það þurfi ekki skama sig vegna þess að þetta þjóðarinnar skömmin ekki þeirra. Það eru komið sem að þetta? Hvað er næst? Það eru 1, 2, 3, 4, 5. Fjóra barn? Já, hvað er það mér óskiljanlegt í svona litlu landi? Með svona öflugur og margþættar stofnanir og alla þessa umræðu um velferðina og samhjálpina skuli okkur ekki takast að skipuleggja okkur á þann hátt að það geti allir gengið að því vísu að þeir geti haldið hátíðar af þessu tagi á mannsæmandi hátt og þurfa að standa hér í biðröð í kuldanum til þess að fá skyr og mjólk og brauð og kjöt og smá gjafir handa börnarnar sínum. Það er mér gjörsamlega óskiljanlegt að þessari þjóð takist ekki að leysa þetta vandamál. Stjórnarmeirihlutinn hafnaði á lokadögum þingsins breytingatillögu minnihlutans við fjáraukalög sem hefðu hækkað bætur til aldraðra og öryrkja afturvirt. Ólafur Ragnar hefur þetta þá ákvörðun að segja. Þeir sem hafa byggt upp þetta þjóðfélag, þá velmögum sem við njótum í dag, innviði þess Ísland sem við þekkjum, eru hinir öldruðu. Og við eigum þá þakkarskuld við þetta fólk að það geti lifað sómasamlegu lífi og hvort sem það eru aldraðir eru öryrkjar eða fólkið sem þarf að standa hérna í biðröði kuldanum til að eiga mat fyrir sjálfan sig og börnin sín jólin. Eru þetta merki það að við höfum sem þjóð ekki staðið okkur